Di may capybara pala dito. Ano pa hindi in English eh? Capybara. Capybara. C-A-P-Y-B-A-R. B as in boy or who? Capybara. Ah, as in capybara. Parang ibara. Nice, oh. So kaya capybara. Kikalino. Ginawan pala sila dito ng parang pinaka-pond. Sobrang. Ay, ang sarap naman ng buhay ng capybara. Hindi ba ito nangangagat? No, sono tutti gentili. Sono Akala ko kokodrilo. un capybara, vero? Capybara nga. Sì, Ay, è un capybara. nice. Ini. Ay, o nga, ito pala yung most friendly na ano, di ba? Animale. Ecco perché lo mangiano. Ay, ang cute. Pero parang nakakatakot. Parang malaking daga. Ini. Bakit daga lang yan? Perché praticamente loro sono comunque animali. Pero lumalangoy-langoy. Land sia di acqua. Meron pa dun di? Ang dami mo. Tingnan mo doon. Ayun o. Saan? Kita mo yan. Diretso may kahoy na yun. Visto? Questi. Yan, Ay, oo nga, ang dami. Ayan, meron pa nga. Ayan, sa bandang dulo. Di ko kasi ayan, anak, guarda. O, yan, yung put C'è nila. tipo Oh. un Ayun, gumagalaw-galaw. circo. Itong isa, chill lang eh. Basta langoy-langoy lang siya. Mentre l'altro il gruppetto là. Tignan mo yung pinaka nila. Pero yung isa, parang may malaki pa dun. Mamma, non è che solo in quella parte, sono tutti là. Ah, Visto, ecco perché un tavolo si muovono, non c'è aria, però perché ci C'è sono ancora dei... guarda. Sì, c'è uno là sdraiato. Ah, pero walang harang dun. Sì, May harang yan. Paano makakalabas naman sila? no, ma comunque, hai visto? Anche se hanno così che tanto... Ini. Non dove aspetta. Là c'è un altro, poi c'è il gruppetto che è... Ayun, nagagalaw-galaw. Ay, no. Quello è un Yun o, ibon. yung pito. Sì, quello... quelli là sono sdraiati, stanno chillando, poi c'è uno là e poi ci sono altri là dietro, se vedi, visto? Basta siya lang, chill lang siya. Quello Oo. sì, è più calmo di sei giacchi. Si siya ang pinaka ano, or basta siya swimming lang siya. Ang Bakarin. taga ano. Ang cute, di ba? Parang kala mo laking daga, capybara pala. Yan pala yung itsura niya. Mas malaki pa sa pusa. Ay, alam na. Cioè, hanno la stessa length, però è più grande come corpo. Ito dati yung nahuli dun sa Nudi Crudi, di ba? Nila ano? Bo, hindi ko naman. Ay, hindi pala sila nakahuli niyan ng capybara. Yan na gusto nilang mahuli eh. Nila mat, oo. Ang galing, chill lang siya. Oo, ang cute niya. Oo, ang laki ng kanyang paliguan. No, è da prima che fa dei Ayan na cerchi. siya. Oo, paikot-ikot lang siya. Ayun, hala, lalabas na di, papunta na sa'yo. Ito ay lawa. Oh my god. Wow! Nagaya na. Lawa! Nagaya na sa Yawa akin. ka Guarda, dun. sta uscendo, Ayun sta na, uscendo. lumabas na dati. Parang orso. No, non Ay, è ang orso. cute. È il capibara. Visto? Ay, oo nga. Non mangia forse mangia. Forse non gusto l'alba. Mas malaki pa sa pusa. Ay, alam na. Cioè, hanno la Ang stessa cute length, però è più niya. grande come corpo. Ito ka din nahuli dun sa Mandi la foto. Ito pa,